Garðabæ tók stjarnan á móti Bohemians frá Írlandi. Leikunum var engin flugeldasýning en afar jafnt var á með liðunum og fá færi litu dagsins ljós. Stjarnan tók forustuna í fyrirháleik þegar Elías Rafn Björnsson átti góðan sprett upp að endamörkum og náði flottri sendingu fyrir markið þar sem Emil Atlason skallaði boltan í markið. Staðan 1-0 í háleik. Miðjan síðari háleik tókst Bohemians að jafna metin þegar skot Tyrek Wilson fór í varnarmann Stjörnunnar og í netið. Lokatölur í Garðabæ 1-1. Allt í járnum fyrir síðari leikinn sem að fer fram í Dublin í næstu viku. En útimarkareglan verður afnumin og dugir því Stjörnuna sigra til að komast áfram.